Yeah. I Thank you. Hallelujah. Hata yule mwenye Chanzo mwa mume. Unajiita we ndio Mbappe wa kupigana vita na konya goita mokao kere marogoba gochia ore goaka iga arime osibumire ere. Buna omosacha onde echirani, abasacha banya komotebia naki brother, vita ya nyumba sio mzuri. Nyagoteba ng'a inche omokungu angosere komoka bakaigwa. Bono ng'a akumete ekenyoro ng'a ere bono agwake omokungu. Iga achia gotema komoaka enkundi kumbe omoakire extra. Buna togokwana naye iga, iga are ase bakoroka my friend. Momaete ensemo eri gochia maate eria? Nere eyio. Tiga eria ya Nairobi. Tiga eria ya Nairobi nere ya maate aa. Monyemanyeti? Noigwete abanyemanyete? Mpaka erieta. My friend, gochia maate eyio ase bagoteba. Haro? Otiaga. Manya kobasa korwa otiaga. Kwanda chinsona chiagokuna ne chinde na chi'abasani bao. Omotani okore amagoso oite ende eseri naraberire oo. Omotani okore amagoso oite ende oo. Tokori chi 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 amakumu ne chinkundi na amabusi amino. Agoteba ng'a tiga goita abatachiri. Ng'a bono chinda ne chinsona na amatachiri eseri. Shaitani ashindwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Onye naye okagete agakona ekenyoro my friend, egento nachete nkanyora ekebe pi. Is when you are calling yourself Mbappe egekone. Kende gionsi keria gekoba ekenyoro, manya you are the first suspect nonye nkwarenge oo. Nonye kwabwatetie abande gochia Nairobi ogochia koyia omobere, egento gekorekane maambia, bagoteba ng'a oyio nomwoyo. Oyio nomwoyo. Aro, motiga aye nemanyete motiga. Aro, Bwana Yesu asifiwe. Ekero gwekora egekone ekenyoro, Engoko neigwa, tari aye kwaiba, lakini you are the first suspect. Aro, igwanaine lakini? Nekero gwekora egekone egekenyoro ng'a naye omanyete konywa amarwa. Rero mbarete amarwa, amarwa akorokwa ng'a are more experience. Akorokwa ng'a speed governor without knowing. Okonywa gwasokorora chipasi ibere, chiacha isato, chiacha inye, chiacha isano, chiaichora, chiaichora amaiso, gwakorora koriba. Manya korora egento ekio etibi. Momaete amaiso achibe. Nere abang'ina bamaete enchera bagokora, tari aba bara, bari bande. Bamaete enchera bagokora. Bakonda aria amarwa aria banyagochokana nenchera gete. Abasacha oye! Ochogorie gochia moino oerese my friend buna amarwa aria agokorwa. Po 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 po. Ikwanyurire gekora paro gocha gokwana ng'a ama mama mama. Mosacha omonene oche korangeria mama mama para. Ori imore nere ng'a igo nomore igo mbuya ore. Mote egento kero bakorerete amarwa, mote igo egento kero bakorerete amarwa. Aro! Basacha mbagokwana lakini tiga tobaerese baria twamanyire. Haleluya! Bakogenda baikaransera, bayakorera amang'ana ase eng'encho abatata bara na abamama tigokwana lakini mbamanyete. Bono aye okoenda amarwa tokomanyete togotigete. Aro omosacha obande kanyure oigwete para akonya gokwana, oroche omosacha omonene para ase okonya gwasama ng'a ma Ma, ma, rero bakoikeire ase gete oiranire koba omwana. Bono atagete kanyure amaru tomobekere epamba. Nenyarekane? Nenyarekane? Because akoenda para onya gosusu, susu, susu, susu. Atagete tomobekere epamba ore omogaka. Nenyarekane maroche? Aro, mpaka omwana okorwa esukuru onyore koraire ense, bwitererete amache, naende ogacha ogaenchagete. Bono ababoria abande baboria ng'a, Huyu ni papa ya nani? Nonya nabao bateba ng'a, Ee, huyo ni wa cousin. Oyu ntomomaeti, oyo oyu tokorete inki? Aro, oria imore nere ng'a igo mbuya ore. Naki akware aba ayi tokonya gokwana aba abatata baria bare gochimaka nigo ba igo mbuya ore oria imore nere ng'a endugu bono ore wera endugu mbuya ore nore wera Abanto mbairana. Ekero ere omanyete amang'ana akogetie ebinyoro. Aro mechi mechi alo Bwana Yesu asifiwe. Engaki nere otiso naigwe ekora ninche egekone wewe ingotara ngotara ekabira eye abasacha bandigerereti na namanya gwetebia ime yane ng'a enchera eye bandigereti oh sorry pole wakwa wale wenye hawaelewi hiyo lugha kuna mwenye haelewi Kegusii eh, don't worry let me try to interpret lakini Kegusii is good when you are speaking aba rero nasoma nimaete egesongo maete egesongo totari tonya komanya mang'ana mange aye manya ng'a ya. Yes, yeah, yes. Wakori. Because English is just communication. Ile kitu nasema namna hii, there is a time wakati ningetembea kwa barabara. Brother, wakati natembea watu wananiangalia, mimi nafikiria ndani ikile. Yaani nikitembea kumbe mimi nafikiria wanafurahi vile natembea, kumbe wanasemesana. Ile shaitani ndio hiyo. Na na rere ebire chebie bibi karaki. Kuna time ningekaa kwa hoteli mna bantu weka na steka vile, ningekaa kwa hoteli namna hii na wengine tumekaa hivi tunakunywa chai. Nikikaa tu wale wenye walikuwa nakunywa watasimama kama hawajamaliza. Na ugana kina masikari banga. Kumbe banga tabana ngetinga karanza na chokoleti. Halo. Bwana Yesu asifiwe. My friend, no andiyuka gete ngole wero. No Yesu na bole ya bali na bali na hata Yesu aliuliza wale wenye wako nao. Mnasikia watu wanasema namna gani kuhusu mimi? Na akamalizia akasema, na kama hao wanasema na nyinyi ni vizuri kujitukatuka umanye watu wanasema nini about you. Sasa wali bamenye tengwa itanya lebe. Yani bakomate no morogi bagotigete. Igakengere kerabuga. Aliora aremna baba ko mwina kwetu sina barogi bali barogi. Lakini my friend eta elimugaso. Otisho nilikuja kujua kwamba watu wanawawa wakati my friend the best friend of mine alikamatwa maiso marore abantu bagenda kukwana watu wanasema kama mchezo choma samba samba mimi nasema ah basambara ya kumbe bwana no bagote aya kumbe ugosamba na abantu bagenda kabla kaso aya samba samba unaita tama ya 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 ngurukura mimi nafikiria ni mchezo jamaa tairi mawe kiberiti mafuta nikaona jamaa nakimbia na tairi my friend na ararete nyasiongo menye tekimbira amaguru speed kwanya kurumundu kwanya konyenya ngokitara butoli bigoti bwatoke orange ni kuchangara ndipo ndipo tunakimbia changarare isigweni unatoka sababu kwa simba aro there is a time na rĩngĩ kũiguga o mũibi ya bantu bakumva bakarora mũibi ntego tabaga gochia yaani nasema kuna wakati ningesikia watu wakisema mwizi pande hii wakikimbia kuona mwizi mimi naepuka kwa sababu karia ya pande ile ilikuwa ukigongwa sana usikufe peke yako kufa with somebody mlikuwa na nani nyaeme alo mlikuwa na nani kwa moyo Omoyo takolele alo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa nakia kero bako sabu. Kendo kero bako kero natingo sabu chepwek. Mungale ngener ote bano nyanja mutakole teki. No perisi utakole teki. Perisi chukua la mako lakini naro ketega. Lakini naro aba bakura bali naba beki bajire. Oigwetenga ayera ari goro kurara okaga nabarandi bali. Anya bantu bali barandi batarabe kurwa mako. Bago tiro tate no tata ya wea. Shetani ashindwe. Kode imore na erenga no matoba moyo na sawa kwa. Jamaa mwingine juzi ametembea kwa barabara. Ega aliyeka mkule na ajange na then meki bako. Ubegete suti ni tai. Nege koro tagi terangi na anda bwate paka macho ine. Anda kukwone songo kombo. Ega alipara pa. Akairuti then magnere rangi. Bona na tokorana naye saa hii namna hii. Utaraki maambi saa 11 tuko begete nne. Sema shetani ashindwe. Ngoko kuragira no nukima bono ya kubake nkundi tuguchikotema na tukomentera chinkundi akarega ah oyo uchire lakini egenda bantu baboete muna muikara stigo monta kesa ko ngokuru bagocheruka mita 8 we kikiamo kobeke gari ya nema mocheri tugukoira manya goika matĩri ũgũke ng'a atia bagoika ekogenda batageti bantu bakure bakore aro nono omong'ina baba oraire amochani bono iga boke korwa ring'a abana bane mokonya korera nche nachire nyasaye borie ebinago ebi bira epara ekobekwa epara eremire na ekatapira lakini katapira nare na nona abang'ina bagocha gotebaga aye nche na omogongo amagoro Eh, my friend, ebreki entang'ani mogonga. Nari bakoboria ng'a twarorire ebikone, ba- baba okorire ki? Hii maneno ilifanyika pen, eh, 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 inaitwaje? Eh, eh, no, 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 kuna mahali kunaitwa Naini. Yeah. Yeah. Biblia inasema Yesu anatoka akiingia kwa mlango na akiingia kwa mlango wale watu wamebeba maiti wanato, wanatoka kutoka kwa kwa, kwa pomo wakikuja nje. Biblia inasema Yesu akakutana nao kwa mlango. Alafu akawauliza, simameni. Kama ni Wakisii wangeuliza, oyo ningo bano onyorwa matanga kare twasiekire sanduki ataite gocha korigereria omobere. Watakaaga na hasira. Yesu akabatebitirina wakasimama. Nafikiri hata Nyakuto ndiye alikuwa amebeba jeneza. Yesu akawaambia stop tena, wakatena fungua. Najua anjole na angalezi na rako boli ngiye kwa. Ndio wana mtu yako tutreni. Biblia inasema Yesu akaongea na maiti akasema, kijana amka. Igabo kega gusiye. Gose nema mwanzo guchukua mubiri. Nimwekire mukenya kurwana nake omwana ominto omwana ominto amagataba ko omwana ominto tiga kurora nche nachire obe nonde gari yakwire bosongo tokorire igo tokonyora ogoge mbogotire iki ng'o omwana ominto twachikoyorarire okorire ki ori monene ere maene gose korimo rituko erimo nurare ngai obogima bwabo borakore ki pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema akakutana na huyu kijana na hao watu akawaambia, akaambia maiti fufuka. Maiti kafufuka, watu wote wakapaki na mshangao. Yesu akampea kijana mama yake. Why? Biblia inasema Mungu alihurumia mama yule, na mama yule pia alikuwa mchana. In another way, matanga makweli tarikochora asilikwelirie na anakoreki maana Biblia inasema mama alikuwa mchana, it means bwana alikuwa amekufa bado mama hajamaliza kuomboleza tena, mtoto amefanya nini? Hiyo roho isikupate kwa jina la Yesu. Nasema mateso uliyopata imekutosha. Kuanzia sasa Bwana abadilishe maneno. Utatewa ameno shauri yako njotiso mbuyane nkuragira Yesu nandende. Mwana nontumire nkuranderia maya. Gukunyanyora nyanyore, gukunyanga nyange. Biblia inasema kwamba watangazia habari njema. Haisemi warasimisie. Inasema waampie. Wakichukua wachukue, wakikataa utisinoge mbomenye. Haleluya. Kindu kijana muyole. Musaje naro konye alia abasanja getario gembo. Nikiweka maspika kuhubiri wanasemanga eh na lero ubiki sataka ochi. Wamura turukete sataka. Ato gukura monge sadaka by the way. Yakora mogo turuka sadaka. Kuminge sadaka yeje. Anyway, kuna wajamaa walikuwa wanatuambia kila siku wale watu ya sadaka ni yao. Ah, na lero ngora tuora no chenje ya kulika mura iko jaso ile. Wakapanda motorbike. Wanapanda pale highway. Hago utakoje ruti ya Mugonga. Gari ikatoka Mugonga, nyeusi msuri, imetoka Nairobi. Ikauliza swali, mko kwa barabara na motorbike. Motorbike naye ikawauliza, are you sure hii maneno tuko sawa? Gari kukamata breki ikasema hapana, lazima tukutane na motorbike, tulionana kitambo. Vijana kusema motorbike no, wewe ni chuma na sisi ni nyama, ndio hawa. Kitu ya kushangaza, gari ikawaua wawili, mmoja akabaki. Tukaenda hospitali kumwona Kisii, sitasahau. Jamaa amelala pale, unajua anasema namna gani? Dangere ni basta. Ambia pasta, tumekuja wacha tukuombe. Eh, utisogoikire sabini. Tukamuombea. Jamaa anasema Mungu amenisaidia. Akapona, akakuja Ugembe. Within 2 months yule yule jamaa mumanyete nugwinya soroka weire nikampata tena na bangi niaje juu amukonika ya kwebile ataka kwa mtu bya bwana agano lige sataka bwana aro mbona nanya saa konya taiko nakarushie guo jamaa ananiambia yando lige sada sadaka ninga kwenye ligi yangu yande lakini Yesu nakorete Bwana Yesu asifiwe. Kindu kijana Mungu kweta magara. Nataka kusema hii kabla niimbe. Maana nataka kuimba, nataka usikize hii. Nataka kuambia licha ya sisi kuja hapa katika haya matanga ama haya mashizi, hatujakuja hapa kulia na hatujakuja kusaidia wenye ipo ama kulia, but tumekuja hapa kucelebrate na kumshukuru Bwana. Kwanza, Mungu amempa mama miaka ambayo inatosha, tunamshukuru. Ya pili, Bwana ametupea uhai, sisi tuko hai, tunamshukuru. Ya tatu, tuko hapa tuwakilishe uungu na madhabahu ya Jehova kwenye hii poo, kwamba watu hawa ni watu wa Mungu na mahali hapa Yesu anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Naona bagimba manya ekiombe nande bamaete chinsa chinsa inye nusu batangamana alo, na sisi tunajua kumtukuru na kumtukuza Mungu wetu. Haleluya. Bantu bali bachaga bajeti matanga bande bacha korotisa na bande bacha korora bantu baru Nairobi tati bacha ni chikachikendu hey! naro maetari na igumna bagukwana bamura noche gari wewe abambani basomete mambia inga bande bagasoma butuko alo alo ngontete kogotebiga bonsi bari bamwegenire Nyasaye naba bamumanyire Nyasaye tako bari miti yo kubasisenia watabarikiwa asubuhi na jioni na hata watoto wao watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa usiku huu wa leo tuunganike pamoja na wewe, tumpe Bwana utukufu kwa sababu ungekufa juzi kwa ruwe wodi kwa rumo juzi pikipiki yako uti meno tuwalenga matanga Thursday. Nakumbuka ile matanga Thursday tukawa na wapendwa waimbaji wa SDA wanajiita Whole Boys, tukaimba na wao tukaimba matanga wakamaliza. After 2 days walikuwa nasafiri waende Mombasa, wakapanda gari wote all boys kufika Nyaronde igari ikababori ng'a basumba bomonene murima gari ikaanza igari yarenge igari ikaonjoka ikabende ikabaonjoka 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 kintu giugukumi bakarume bonse pi lakini oyomo agatia igo bono oria okwete nere omobe aro nasama abire yomonene nayokorete egari etorinete naro goika stage ase agoikera akoreki aiki na abande bakoreki bagende bosi lakini imaanishi ng'a abanto bamenye egari eime eh eh egari eno onye kere para nebwate destiny kere omonto gagoika stage yaye akoreki aiki omong'ina baba orarire. I want to tell you, hata wewe naona yontegererete hata wewe utarara. Bwana Yesu asifiwe. Naoneka tujikoyani no baba mambi tujikomwania bamura bari boboina mbura tugutirimukie esanduki gochiza twanyerigererie kabire noma tori oraire ensani naki agoteba inu mogotirimbokia agwo ase more narengo atirimbokira naye gokororeki gochore lakini umbere nyangara esipara chikanisa echi gokomomera omong'ina abigaye eh ebaba chikanisa nara chiesi chiechiasarekire Katoliki basarekire abapiechi basarekire ekanisa esarekete gose naye sema sheitani ashinde. Haleluya. Tuigwanaine my brother, tuigwanaine chetindio muya kubuwa bali baku chetindio muya kubuwa bali baku kulende nasama bila aotata indemo kulindi nasama bila aotata indemo aye karine gari kuru Nairobi Nyasaye gorinine pasi abantu baikire abantu 60 egaikaria mai maywa gosio ange na nture igatuboria marieta ng'a muri mwesi pasi ma tukabatere tukaetebie ikamanya gwatu kugurunga pa mate pasi bogoreti omoruya omogusii omogere omasai nkaigua nkaigua ndimi ndimi ya Roho Mtakatifu nkanyerikie kambora ugutomagara kuranga yayi yawa ndangaresi nara kuranga eh wana wane igari ikanyumba igari ikanyumba igari ikanyumba igari ikanyumba Nyasaye akanyubwata igatina buya. Tokarumbe buya. Nomanyete kore omonto oyo ngoika korwa egari oyo? Omonto agoika kwanza oraminyoka momanyete? Oraminyoka omanye gocha. Bono bamanya gosa gokwana naki? Ng'a bwana eterebe oyo nomosacha. Ah, eterebe oyo nomosacha. Tata onyinachire, onyinachire, omonto oyo nomosacha. Naki tiga nakoboria noba eng'ombe. Entereba yatenenia egari. Boria more nere, entereba yatenenia. Naki agokoiraneria? Aye, aye. Nyasae okorusirie akong'u, naende nomosacha onde ogotogia. Naki ogotagoteba? Oebire? Yakoretera gotera goteba ng'a enchiri eye yarandi gomwangire koigwa, koretera amatera abere atato iga, koretera abateri mbwate iga iga, na Bwana Yesu atakubariki. Nipe wimbo enchiri eye iga yarandigwe lakini mwangire koigwa. Enchiri eye iga yarandigwe mwangire koigwa. Ring'ana eri riga riakwanirwe mwangire koigwa. Mwambirie ebigoti ng'a papa eriogi. Abatanigwa. Hallelujah. Riare egesaku kiaino gionsi. Hai, hai. Bari munsi mucuranete abana b'abandi, bari munsi mucuranete abana b'abandi mukabakora amajara. Bobe yabeire bobe natogechiwe, yabeire bobe natogechiwe, natobeire natobeire gagoteba bakoragereria gesaku kiaino gionsi. Oh, gituse. Tebie mono nere ng'a obogima bwabo Nyasae obobwate. Omonto nare okwanire, naki ateba? Okwanire bwekure? Akira yoria atebia ase okominto. Amang'ana mbuya sama, abasande tobaikigwesi, abasande oye. Nyasaye Nyarebe ore ng'umbu-ng'aini, mwamuchoranire, obeire richara chichirogoeta gotara. Omwana o nyarebe ore ng'umbu-ng'aini, mwamuchoranire. Thank you. Okore egento ki'omonto gwateba tango nekiya, igo okorora egento ki'omonto gwautokaye neng'ombe. Otukulwa n'eseyeye y'omosunte n'oborabu. Otukulwa n'eseyeye y'omosunte n'oborabu. Ah, echatu Oh, baby, echatu akoirere chikatiye tango. Kunde na Yesu ayetuponya. Ya, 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 birecha na Yesu bakomenye nyombe. Birecha twakwairere tika, tango timoke. Birecha twakwairere tika, tango timoke. Manyete kunde na Yesu ayetuponya. Ya, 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 birecha na Yesu bakomenye nyombe. Thank you. Kwikiri yokukurangiria olechikwandisoe yokurangiria abanyankongo a special request from our brother Vincent Towi. Abanyankongo special request kwikiri moja kwangu. Yeah. Ononyora eng'eri nyamayaya Onsipi gwakorire nakobwatie Onsipi gwakorete nakobwatie omoyo Timokabuya orare n'omurembe Ageye ngonzora nekerera ike Ageye ngonzora nekerera ike Nanyoire mambia ya momo nurara ngayo imawao ora gose umwana minto oyo koiroro gendo torarane Omone nagateba tagoturusiense yobobe naturende natugitere rema abumwesi mwatigaire Timokabuya orare n'omurembe Ageye ngonzora nekerera ike Ageye ngonzora nekerera ike Nabo twawanjete komo neno wanjire Nabo twawanjete komo nguru wanjire Bae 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 watigira bamino Bae bae da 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 Basisenire abagokwasa obonene tigabono batimboke asembera rituko riakera omonene akoirana asamare baboke tochenye Timokabuya orare n'omurembe Ageye ngonzora nekerera ike Ageye ngonzora nekerera ike Mabantu bane abazani bane obogima bwane bwaherire Genda okwegena chingaki chaino kamole moyo Genda okwegena chingaki chaino kamole moyo Kere gento kerene chingaki chaye chingaki choko iborwa nogokwa chingaki choko iborwa nogokwa takolera ya ya oh takolera ya ya yekero wakule ubungimambalo yekero latire ubungimambalo takolera ya ya nema Nachire, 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 neringana ryokoremia nonya nebirero byarenge igoro mambia yaito nere nogaseka.